Ҫурхи ӑшӑ кунсем ҫитрӗҫ. Хула урамӗсенче юр ҫукпа пӗрех, хӗлӗпе пухӑннӑ ӑпӑр-тапӑр куҫ умне тухса выртать. Ҫакна шута илсе тавралӑха тирпей-илем кӗртес енӗпе ҫулсерен уйӑхлӑх иртет. Кӑҫал вӑл ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен ҫу уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗччен тӑсӑлӗ. Акци иртнӗ вӑхӑтра Шупашкарти тавралӑха тирпейлӗҫ, хӑрнӑ йывӑҫ-турата касӗҫ, ҫулсемпе юханшыв хӗррисене, скверсемпе парксене тасатӗҫ, йывӑҫ-тӗм лартӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен экологи акцийӗпе килӗшӳллӗн 10 000 йывӑҫ-тӗм лартма палӑртнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине уявлакан вырӑнсене уйрӑмах тимлӗ пӑхӗҫ. Хулана таса та сип-симӗс тӑватпӑр акци кашни шӑматкунах иртӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем хулара пурӑнакансене, студентсемпе шкул ачисене, ӗҫ ушкӑнӗсене тирпей-илем кӳрес ӗҫе хастар хутшӑнма йыхравлаҫҫӗ.